guys, dapat juga blanak guys. Jadi kayak pertama lumayan guys. Mantap. Guys, kita sekarang mau mancing blanak guys. Ini lokasinya di tebing danau. Luar biasa lokasinya. Wow. Tempat masuk ke ini bekas wisata guys. Saya posisi sekarang lagi di Serandil. Ini Gunung Serandil. Lokasinya ekstrim guys. Takutnya jatuh nih. Ngeri, salahnya ngeri guys. Ngeri. Udah mulai rapuh ini. Wow. Jatuh, jalannya menakutkan. Ya harus hati-hati guys di sini guys. Tuh kan. Wah, mancingnya di tebing guys, ngeri guys. Waduh, tempatnya luar biasa. Ini nyusul teman Mas Midun ini. Sekarang duet sama Mas Midun, dia ahlinya blanak. Saya katanya suruh mancing sini. Lokasinya satu guys, sejuk. Masih hutan guys. Kita pakai joran 4 guys, sistim andem ini, pakai sistim andem. Ini mulai nyerang belanaknya mulai. Goyang-goyang guys. Lokasi ini luar biasa sempit, susah. Ayo, nah coba Bang Midun. Nih sekian lama menunggu guys, dapat juga blanak guys. Cilik kayak pertama ya. Lumayan, lanjut lagi. Lanjut. Lokasinya woi tebing guys. Wih, strike bosnya. Bergoyang-goyang. Mantap. Dapat blanak guys. Mantap Babon. Lumayan. Senyumannya lah. Senyumannya lah. Amankan dulu guys. Amankan. Amankan dulu. Saya dapat blanak. Lanjut. Posisi di pantai Sodong. Pakai ini guys, pakai geduk.
sistim ranjo ini. Anterin gue ya kalau kena. Lanjut. Ini pindah lokasi guys, tadi di tebing, cuma lokasinya wah sempit, susah banget dipindah ke jembatan. Lumayan guys tuh dapetnya. Mantap. Lagi guys, blinik blanak ya sing sunaga selengan kan seneng sih masih blinik kena kanu semenit siji cepet sugih. Guys, sistem ranjonya kayak gini guys. Tuh, pakai kail 7 mata kail, nomor 5. Bundat. Suasananya kayak benar-benar sadu, enak banget, nggak panas, ikannya tem-tem, wah, pokoknya mantap. Blanak. Puntel. Pedot. Putus guys, putus.